Рӕстӕджы фарнӕй хайджын у ӕмӕ дӕ хъуыддӕгтӕ рӕстмӕ уӕнт. Мурат, кӕд ӕмбӕлы, уӕд мӕ фарстӕн дӕр дӕ хорзӕхӕй дзуапп ссар. Зианджын хӕдзармӕ цы хцайӕ фӕкӕсӕм, уый сабӕттаг цӕмӕ хуыйны? Стӕй уӕдӕ сау дӕр цӕмӕ фӕдарынц? Хорз хабӕрттӕ хъус. Стыр бузныг дын. Бацархайдзыстӕм. Кӕд ӕхсызгон хъуыддӕгтимӕ баст фарст нӕу, уӕддӕр ахсджиаг у. Мардӕн ӕгъдау раттын ирон адӕймаг удыбӕстӕйыл нымайы. Иуӕй-иутӕ журынчӕй культ смерти дому, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый у згъуыммӕ ныхас, ӕдылы ныхас. Уыдон нӕ хъуыды кӕнчӕ ууыл, ма ирон мордыгъдӕуттӕ иуварс кӕнын куы байдайой, уӕд сомбон мах дӕр хӕумӕ ссӕуджыстӕм. Мӕнӕ мордӕн код нӕуджи миры мӕн мӕхи нӕ фӕнды, цӕмӕй афтӕ искуы хаудӕй лӕууон, ма мӕ мӕ кӕстӕр босон, ма же ролосмӕ куыд фӕндиа дӕр ма мӕ зӕххы бын фӕкӕ. Аусыгъдау нӕм рагӕй ис, абон дӕр нӕм ныма фидар у, ма мӕ хъуыды афтӕ у, мӕ аусыгъдӕуттӕ дарддӕр куы бахъахъхъӕниккам, цӕмӕй нын ма фесӕфой. Хетӕгкаты Къоста дӕр ма йӕ фыста, мах хуызӕн мардмӕ нӕ цӕуынц ӕндӕр рӕтты, зӕгъгӕ. Зын сахат кӕрӕдзийы фарс балӕууын, ныфс уӕвын, уыцы миниуӕг фыдӕй-фыртмӕ цӕры нӕ адӕмимӕ. Сыхагӕй, мыггагӕй фӕтырнынц хӕдзарӕн баххуыс кӕнынмӕ, зианы хъуыддӕгтӕ химӕ айсынмӕ. Нырыккон ирон ӕвзаджы дзырдуӕттӕм гӕсгӕ, зианы бон баххуыс кӕныны охыл цы хца раттынц, уый хонӕм сабӕттаг. Чидӕртӕ йӕ марды лӕвар дӕр хонынц. Фӕлӕ, зӕгъӕм, дыууиссӕдз азы размӕ Абайты Васо куыд фыста, афтӕмӕй сабӕттаг уыд сабатизӕрмӕ цыдӕриддӕр хойрагӕй бацӕттӕ кодтой, йе уый. Хӕдзарон фосмӕ дӕр-иу куы смӕсты сты, уӕд-иу ахӕм ныхас дӕр срӕдыдысты, сабӕттаг фӕу, зӕгъгӕ. Йӕ нысаниуӕг та у, ма сабатизӕры аргӕвдӕнт. Сабатизӕрмӕ ӕргӕвст ӕрцу. Афӕдзы дӕргъы марды кӕндтӕ иу ӕмӕ дыууӕ нӕ вӕййынц. Зӕгъӕм, абон сабатизӕртӕ фӕкӕнынц ӕртӕ. Фӕлӕ раджы заман Къарджиаты Бекуызӕ куыд фыссы, афтӕмӕй йӕ амӕлыны фӕстӕ йын устытӕ хъуамӕ ӕппынкъаддӕр хӕссой авд сабатизӕры алы хӕрды мӕ нозт йӕ ингӕны уӕлхъусмӕ. Хъӕздыгдӕр чи вӕййы, уый та фылдӕр хӕттыты дӕр. Ома, раздӕр кодтой фылдӕр уыцы сабатизӕртӕ дӕр. Ныры рӕстӕг ныхас сабӕттаг ныффидар ис, ӕмӕ афтӕ хонӕм, ӕрмӕст сабатизӕртӕм цы ӕрцӕттӕ кӕнынц, уый нӕ, фӕлӕ ма зианы бон дӕр цы лӕвар дӕттынц, уый. Дзырд сабӕттаг куы равзарӕм, уӕд дзы сбӕрӕг кӕнӕн ис уидаг сабат ӕмӕ фӕсӕфтуан аг. Ацы ран фӕсӕфтуан ӕмбарын кӕны, сабат изӕрӕн цы нысангонд цӕуы, уый. Бӕрӕгбонмӕ кӕнӕ циндзинадмӕ цы хца ӕрцӕттӕ кӕнынц адӕм, уый та хуыйны мысайнаг кӕнӕ нысайнаг дӕр ма хонынц. Раджы заманы-иу кувӕндонмӕ дзуары номыл цы хастой, згъӕры хца кӕнӕ иставӕр лыстӕг дзаумӕттӕ, зӕгъӕм, фӕттӕ. Йе уыдон нысан кодтой, ома лӕг йӕхи кӕнӕ йӕ бинонты фӕдзӕхсы дзуарыл. Ӕмӕ уыдон хуындысты нысайнаг. Адӕймаг дзуарыл фӕдзӕхст кӕй ӕрцыди, гъе уый нысан кодтой. Ӕмӕ уырдыгӕй равзӕрди мысайнаг дӕр. Мардӕн кад кӕнын рагфыдӕлтӕй баззад. Мӕнӕ куыд зӕгъы скифты паддзах Иданфирс, йӕ зӕхмӕ йын чи ӕрбабырста, уыцы тыхгӕнӕг Дарийӕн. Ӕз раздӕр дӕр никуы лыгъдтӕн искӕй тасӕй, ӕмӕ ныр дӕр дӕуӕй нӕ лидзын. Ныр дӕр мӕхи дарын, сабыр царды куыд вӕййын, афтӕ. Уайтагъд демӕ кӕй не схӕцыдтӕн, уый дӕр дын бамбарын кӕндзынӕн. Махмӕ нӕдӕр сахартӕ ис, нӕдӕр хуымгонд зӕххытӕ. Ӕмӕ сын нӕ тӕрсӕм ныппырх кӕнынӕй. Фӕлӕ дӕ кӕд тынг фӕнды цыфӕндыйӕ дӕр немӕ схӕцын, уӕд нын ис фыдӕлты ингӕнтӕ. Ссарут-ма сӕ ӕмӕ бафӕлварут сӕ фехалын. Уӕд базондзыстут, уыцы ингӕнты тыххӕй схӕцдзыстӕм ӕви нӕ, уый. Мардӕн кад кӕнын, йӕ ном арын удыбӕстӕйыл нымайынц абон дӕр ирон адӕм. Хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъӕм, дзуары аудындзинадӕй марды аудындзинад фылдӕр у, ӕмӕ дзуары фыдӕхӕй марды фыдӕх карздӕр у. Марды гъдӕуттӕ Ирыстоны райдыдтой кӕнын алыхуызон. Алчидӕр растыл нымайы, цы гъдӕуттыл сахуыр, уыдон, фӕлӕ алкӕм дӕр мӕрдджын хӕдзар сау дары. Абоны рӕстӕджы фӕхъуыды кӕнджын, скӕнджын не ска, фӕлӕ тоди бӕрӕг. Ерын хӕзор хистӕр ко уӕдыл иуылдӕр ыл кодтой. Раджы заман-иу карджын адӕймаг куы амард, уӕд уымӕн фылдӕр кад кодтой. Уымӕй номдзыд сылгоймаг дӕр йӕ цардӕй ахицӕн, зӕгъгӕ, уӕд уымӕн дӕр арӕзтой бырӕнхъил, хъабахъ, хъабагъ дӕр. Чындздзон чызгӕй зӕронд усы онг дардтой сау. Нӕлгоймӕгтӕ дӕр афтӕ. Иутӕ дардтой ӕртӕ саботизӕры онг, иннӕтӕ дардтой афӕззонг. Абон мӕнӕ мах арӕхдӕр дуисӕзӕн бонӕ сисӕм, фӕлӕ раздӕры замонтӕ дардтой афӕз. Уыдис мофтӕ дӕр ма, ерын зӕгъӕм, иунӕг ӕфсымӕр сын уыдис, кӕннод ахӕм уӕлдай уарзтӕй йӕ кодта йӕ хо, уӕд-иу ыл дардта дыууӕ ӕртӕ мӕ фылдӕр дӕр. Ерын иунӕг хъӕбул ын куы сылгоймагӕн лӕппу, уӕд ыл гӕнӕнимӕ ӕнӕхъӕн сӕумӕсӕр уӕдмӕ дӕр саударджын. Куыд загътам, афтӕмӕй алы сабатизӕр дӕр-иу сыхы устытӕ, хиуӕттӕ цыдысты уӕлмӕрдмӕ. Цӕмӕй зианджынтӕн сӕ къух истӕмӕй фӕрогдӕр кӕной, уый тыххӕй-иу хойрагӕй, хорӕй, фосӕй, нозтӕй, чи цӕмӕй рӕвдздӕр уыд, уымӕй фӕкастысты. Уыцы сабӕттагӕй хӕринӕгтӕ кодтой ӕмӕ-иу сӕ ингӕны раз рухс загътой. Хӕдзармӕ сӕ фӕстӕмӕ нӕ хастой, байуӕрстой-иу сӕ. Абон сабӕттаг хӕлцӕй нал дӕттынц, раттынц ӕй ӕхцайӕ. Фыццаг сауритӕ уыдысты, сте иу сом ӕмбӕрц, сте ртӕ соммӕ схызти, сте фондз сом. Фондз сом куыд йӕ дӕр хъуыды кӕнын. Хиуӕттӕм фӕкӕнын черын дӕр, фынджы зог дӕр, зӕгъӕм, орохъхъӕй рӕвдздӕр у, кӕннод сӕнӕй, кӕннод ам хорз стур ис. Сӕмӕй рӕвдздӕр у, ӕви ӕрбакӕн. Хисты фыднуӕзт бакӕнын ирон адӕммӕ стыр худинаг уыд. Бӕрц дзы чи нӕ зыдта, ууыл худгӕ кодтой. Хисты фӕросыг дӕ, гад уыдис. Фидиссо, фидис-иу кодтой, ды дом мӕнӕ нищийаг лӕг дӕ, кӕд фӕросыг дӕ. Нӕу дӕ бон нозын, уӕд моноз. Нӕй, хсӕртӕ ма дон тедтӕй никӕд куывтой, иу гӕды ныхас. Бӕгӕныйӕ уойы, бӕгӕныйӕ уойы. Сӕндар уыдис. Ӕнӕмӕнг ма нӕ фӕнды зӕгъын, иронвӕндаг кӕй хуыдтой, уый тыххӕй дӕр. Цӕвиттон, мардыл хъарӕг кӕй кодтой нӕ фыдӕлтӕ скифтӕ дӕр, уый Геродот дӕр фыста. Сылгоймӕгтӕ-иу сӕ къӕхтӕ хостой, сӕ рустӕ тыдтой. Сӕхи нӕлгоймӕгтӕ ехсӕй надтой. Ехс уыди сӕрмагонд ехс, ахӕм чыбыр, хъӕдджын, быд. Мардмӕ ӕввахсдӕр чи у, тугӕй. Хъӕуы нӕ сӕрын зӕгъӕм ӕрбосы мӕнӕ иннӕ хъӕуы кӕннод ӕрбосӕнч мӕрдджын хӕзормӕ. Уӕд-иу сӕм сӕ сӕ размӕ хастой, мӕ-иу сӕ худтӕ систой, мӕ-иу хатт кӕм-иу мӕн хӕрдӕм ныццавтой, мӕ-иу ӕрзылдис, мӕ чъепс хъуымӕ къӕбутыл сымбӕлы. Ерын чи нӕ арӕхст, иуджы йӕ хъустӕ фӕнодтой мӕ уыдоныл худгӕ кодтой. Зианджынимӕ иу уавӕры бассӕуын. Мӕ уыдоны хъуыдымӕ гӕсгӕ хауый уыди удыбӕстӕ. Фӕстӕдӕр уыцы фӕтк аивта. Ехсӕй нал, фӕлӕ-иу сӕрмагонд лӕдзӕгӕй сӕхи хостой. Стӕй уый дӕр ӕссыди мӕ уӕд та къухӕй змо мӕхӕдӕг федтон. Лӕг мардмӕ фӕссӕуы, мӕ сӕр къухӕй хойы. Мӕнӕ хоф иуырдӕм, мӕнӕ мӕ йӕ къухӕвӕрд, мӕ йӕ къухы сӕф иу ритмыл сты, стӕй йӕ куыддӕр. Уый уыдис обрядовый плач хуыйны, ӕви? Хинӕмын, ома самобичевание кӕй хонынц, уый канд ирон адӕммӕ нӕ уыд. Зӕгъӕм, ацы фӕтк шииттӕм хуыйны Ашура. Уыд дзуттӕгты, грекъы, гунты, ассириӕгты, сомихӕгты, мегрелты фыдӕлтӕм, стӕй ма сакъадах Тонгойы цӕрджытӕ ӕмӕ Цӕгат Америкӕйы знӕмтӕм дӕр. Саударыны ӕгъдаумӕ та куы рахизӕм, уӕд ма фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ-иу чызг ӕмӕ чындз сӕ саутӕ ӕртыккаг кӕнӕ ӕвдӕм сабат систой. Карджын сылгоймаг та-иу сӕ дардта афӕдзы бӕрц. Нӕлгоймӕгтӕ дӕр афтӕ. Де фсымӕр рухссаг уӕд. Нӕлгоймаг дӕр саудорӕс скодта, йӕ сӕр не лвыдта, йӕ боцъо нӕ даста. Сиахсыл сау нӕ дардта, йӕ койстӕл нӕ дардтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ йӕ бинойнаг дардта. Сывӕллон ӕртозӕй кӕстӕрдӕр куы, уӕд ыл нӕ дардтой, стӕй йын кӕндтӕ дӕр нӕ кодтой. Этнографион ӕрмӕджытӕм гӕсгӕ-иу саударгӕйӕ сӕхи найгӕ дӕр нӕ кодтой, сӕ дарӕс нӕ ивтой, сылгоймаг йӕ сӕр дӕр нӕ фаста. Ахӕм хъуыды сӕм уыди, ома мӕнӕ мард куыд у, нӕ, амардис мӕ, уыдон дӕр ӕм ахӕм ед кодтой. Низ сӕрды зӕрдӕ сӕмӕй райы. Аудонӕй алцӕмӕй дӕр сӕхи иуварс кодтой. Чинтӕмӕ зормӕ дӕр нӕ цыди зианджын, мысайнаг дӕр не вӕрдта. Иууылдӕр уыдис мардимӕ баст. Зиӕнттӕм цыдис арӕхдӕр. Уӕлдайдӕр ерын сылгоймаг карджын куы мӕ зӕгъӕм, ахӕм мард ӕрцыдис, йӕ лӕппу кӕнуд йӕ чызг сӕ хуызӕн ацыди сӕг дунимӕ. Уӕд ӕм дардмӕ дӕр осӕвджин, хъарӕггӕнгӕ босӕвджин. Мӕ ерын дӕр хӕуи ис. Кӕдӕй федтат, мӕнӕ тохы лӕппутӕ нын фӕмарди. Уыдонмӕ уыцы зиӕнттӕм арӕх ӕрбасӕуынц, кӕй лӕппутӕ фӕхъуыдысты хъарӕггӕнгӕ. Саударӕг хъӕрныхас нӕ кодта, йӕхи-иу цыфӕнды тызмӕг уавӕрӕй дӕр хызта. Фӕлӕ уыдис ахӕм гъдау, ӕмӕ сауджын сылгоймаг, мӕнӕ дыууӕ туджджыны стох сты мӕ сауджын сылгоймаг сӕ цуры фӕзынди, уӕд цыфӕнды карз тох сын хъуамӕ бауромой, кӕннод уыдысты худинаг мӕ фидиссаг. Саударӕг ӕфсӕрмы кодтой цонг сывӕллӕтты дӕр. Ерын мӕнӕ абоны бон куыд вӕййы мӕ сыхы зианмӕ сывӕллӕттӕ ам хорхосо кӕнынц, ронтъӕр-бонтъӕр кӕнынц, афтӕ нӕ уыди. Ирӕттӕ хиуылхӕцгӕ адӕмыл нымад сты. Цӕмӕндӕр нӕм афтӕ каст, ӕмӕ зианы хъӕрӕй кӕуын не мбӕлы. Фӕлӕ нӕ хъуыды раст нӕ разынд. Уый фылдӕр быдираг адӕмы цӕстӕнгас у. Хохӕгтӕ хъӕрӕй хъыггӕнӕг уыдысты. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ хъуамӕ хъӕрӕй кӕуы, хъуамӕ йӕ кӕуын хъуыса. Мӕрдты бӕсты домын уды бӕстӕ у. Хъораг сусӕгӕй нички хъораг хъӕрӕй кӕнын. Худинаг нӕу. Ирон адӕм кӕдфӕндыдӕр зианы хабӕрттӕм сӕ хъус уӕлдай тынгдӕр дардтой. Фӕлӕ иуӕй-иу хатт адӕймаг ууыл фӕдызӕрдыг вӕййы. А фӕстаг рӕстӕг арӕхдӕр. Райдайӕм мӕнӕ куыд ӕрбоссӕм, цы хуызӕн дорасы. Вӕййы нӕ худӕй. Сылгоймӕгтӕй сӕрбӕттӕн ничиуал дары. Хӕлӕфты сӕнч, хъӕвджаумӕтты. Мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы мо итальянецтӕ иу очкиты боже ибо не взион уыд ӕмӕ лӕууынч нӕ сылыстӕг очкиты иуылдӕр нӕ фидоу хӕуи. Ирон адӕммӕ нӕ фидоу. Ирон адӕммӕ хъуамӕ босӕуой уӕздонӕй. Уӕдӕ хатдзӕг скӕнӕм. Сабӕттаг хуыдтой зианджынтӕ сабаты изӕрмӕ сӕхи хъаруйӕ, стӕй адӕмы ӕххуысӕй, хӕринӕгтӕ цы хойрагӕй, нозтӕй бацӕттӕ кодтой, уыдон. Фӕстӕдӕр сыхӕгтӕ, хӕстӕджытӕ, дзыллӕтӕ се ххуысы хай фылдӕр ӕхцайӕ дӕттын райдыдтой. Фӕлӕ йӕ ном нӕ аивта. Уӕдӕ саудӕр абон фылдӕр дыууиссӕдзӕм боны фӕстӕ сисынц. Чи амард, уый номыл раздӕр бинонтӕ ӕрыгӕттӕй фӕстӕмӕ сау дардтой афӕдзы боны онг. Стыр бузныг уӕ фарстатӕн. Цымыдисаг рауад сӕ дзуапп. Ӕрвитут нӕм ногтӕ. Уе ппӕт дӕр цинтӕм цӕут нӕ ног фембӕлдмӕ.